Phoenix dalam mitologi Yunani. Dalam mitologi Yunani, Phoenix dikenal sebagai burung abadi yang hidup selama ratusan hingga ribuan tahun. Setelah mencapai akhir hidupnya, Phoenix akan membuat sarang dari kayu manis dan rempah-rempah, membakar dirinya sendiri, dan kemudian lahir kembali dari abu. Phoenix sering dikaitkan dengan matahari karena kebiasaan lahir kembali ini dianggap sebagai simbol dari siklus harian matahari yang mati di malam hari dan terlahir kembali.